sea, El Gato con Botas 1 está muy bien, pero El Gato con Botas 2 es como una experiencia orgásmica en el cine. Obviamente me declaro fan de toda la saga de Shrek, que como saben es una trilogía: Shrek 1, Shrek 2 y Shrek 4. Si piensa que hay una tercera, debe ser un efecto Mandela. Pero El Gato con Botas 2 revivió la saga de Shrek después de muchísimo tiempo, con una historia apasionante que no solamente recupera el humor y la creatividad que tenían las películas de Shrek, sino que hicieron un villano que compite con la jodida hada madrina, que junto al príncipe encantador fueron los grandes villanos de la secuela, junto a otros grandes villanos que ha tenido la saga de Shrek. Y llámenme loco, pero con mis buenos 18 años el lobo me da puto miedo. Y bueno, qué hablar de la animación. Puro cine y puro sexo. ¡Tomen todo mi dinero, DreamWorks!